هم جزر القمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الخلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. Kwezi waishilizi wahe radio yahe daula, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamwombo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala yaridjaaliye kheri na baraka harumwa malaho yahatru, no mohazini, na harumwa magari. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye na tumu ya baraka omwaha unu, idjo ukana shahula na ireo, na haina ndrongoo ikao leo ridjo ka uzihutadjia eka Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu arihifadhwi neze bwadembi zilo harumwa entsi, yatowe ze hikdi neze hasadi neze roho mbi zilo harumwa miyo hatru. Mngu adjaaliye majirani wadjo andzana, wadjo djuwa uka iyo ibada nkuu yahantsiwa ni, yaonisiwa ni Mwenyezi Mungu na Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Mngu adjaaliye ripvitse omwezi wa Shaabani ha kheri, wetsina msadjadja, wetsina ndrongoo za batwani, ridjo ka undro mwezi yakaubidi ridjipange ha ulindo mwezi wa Ramadhani, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, madama ngaridjo ukati hale pvanu, ngaridjo ka uka harumwa mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, yapvo eshiripasao harumwa mwezi wa Shaabani, rinuwe tauba, ripveze ridjane tauba. Hama ndeheli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala amba harumwa Qur'an: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala haka handza aronese harumwa Qur'ani enamna yakaubidi omwezi unu, enamna ya tauba montsi. Idhan omwezi unu kapvatsi mwezi wahantsiziwa uka unu mwezi wa tauba, unu mwezi utso wa tauba, la. Bali haina usiku, ikaubidi haina mdru isilamu yastaghfiru Mwenyezi Mungu mara 100. Mtrume swallallahu alaihi wasallam haina usiku haka ustaghfiru Mwenyezi Mungu mara 100. Uwo Alhabibi Muhammad, salawatullahi wa salamu alaihi. Kafadhalika sisi, wandru ikao leo mdru ende kausa hunu, maasi madhambi hunu na kadha mondziani, mdru pia ani. Apvo nge haina usiku, nge lazimu ridjane istighfara 100, he udunga Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Angaronao harumwa eswala eka mdru ahisa pvala, mdru ambe astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ndraru. Yapvo ndapvo raka harumwa swala, raka harumwa ibada. Ngaridjana istighfara ndraru, mdru adjo uzisa, ai, epvala raka harumwa madhambi la. Ndo uko mwahaho, ikaubidi uko swalani, uko zoloni, sha utsoka harumwa madjagala. Ula eshelewo, ula ngweshelewo emba hindru afiniwa, ula ngweshelewo motro ba, eba mankadjarengwa, ula ngweshelewo kadha. Idhan, isuniwa ka mdru haswali yadjane istaghfiru ndraru. Unu mdru tsone ka mdru haswali, salamu alaikum wa rahmatullah, salama, oh, wandru wadjuha wendeze mbiyo la, ngandzo rike harumwa ze adabu zaheze ze ibada ikao leo, ka mdru asahise swala ze dua za usoma. Mongoni mwa iyo, istighfar, mdru adjane istighfar ndraru. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Harumwa mwezi wa Shaban, no mwezi wa Ramadhani, pvo nda harumwa ibada, mdru djitsuwa, mdru djilekeza, mdru, ani, izo mongoni mwa ze ndrongoo ikao leo. Andzo wandru wadjuwa ka mdru ngudjo harumwa ibada, mdru kakana ntrontro. Eka ngarendo harumwa hedji, ngono ena mna ramla mdru yakaye, ngandzo mali halali. Pvala raha kwedjandja harumwa hedji, eshe itrendwa, nga ndo udjipanga wahonda harumwa e hedji. Mali ya halali, elevao, ena mna udjo ka uvaya, e mavazi, itsi kenga pvumba ndrongoo ya shubha, kafadhalika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ro wone namna mdru ako, ngarudjo ukaka ibada, Mtrume swallallahu alaihi wasallam atsimonisa ni pvanu harumwa ze ndrongoo za ndola. Uka eka mdru hatsanganye ne mdru mshe hahe, ngwalao mba shile weyo ibada. Bahi ngandzao raha djatsanganya sha, udjilekeze, ani, enamna ikao leo, nyo waili sha ngamdjo uka harumwa ndrongoo za udjibizana wa thawabu, zidjo uka thawabu ndruvu, sha ngandzo mdru yadjo ukaya, uwo ndawe, ne mdru mshe haho, sha mdru adjine, yapvo iyo himbu, yao madhambi, ngarudjuwao ze ndrongoo izo, sha amwandzo nimoniseni namna ikao, yakaubidi ridjipange na undja harumwa Ramadhani. يا أيها الذين آمنوا. Apvo ndanyi wandru mwamini Mwenyezi Mungu. Namrende, tubu, namdjane tauba, namredjei, توبوا إلى الله, namtubiye, namredjei ha Mwenyezi Mungu, توبة نصوحا. Hamredjei wa sabuzi, iyo nde fasiri ya nasuha. Tauba ya sabuzi, iyo nde fasiri ya nasuha. Nasuha, lini tsi dzina la mdru, yaka wakati wa mtrume amweshelezizo. Ba hunu Komori, wandru wambilwa madjagala mendji, waka mdru, wakati wa mtrume, yado parwa nasuha, hado rengo wanawashe. Baada yapvo siku iyo ngapvo mwanamshe yahafa, yatsuwahi yamwatrape, hende hakautsimbele kaburi pvo yasadziwa, handzo yamrenge yamlemba shileo. Baada yapvo pvo ndo tsimba pvala, kadjawahi, emdru atso adhani. Adhani ya handani, pvahe harantsi uka ngudjo parisiwa, hadjuha pvala amba, ngwendzahe, hapviri pvo fungo nyumba ya Mtrume, hahokowa pvahe Mtrume halamuha, pvahe Mtrume amba ukaya, Mngu namghufirile mndru akautsonga nilamuhe, be ike nasuha ndrabo, iyo kiswa ya batani, sanganati, wandru nadjuwe, ka mndru akaza Mtrume ndrabo, e mndru wema atakuwa handa harumwa mndro jahannama. Ridjo djuwa, wakati wa Mtrume, kapvadjaka mndru ado parwa nasuha. Eza ndara harumwa kiarabu, sha ntsundja harumwa kiarabu ka umuhimu wahatru, releze wo wandru waelewe. Wakati wa Mtrume kapvadjaka mndru parwa nasuha, eza handani, eke mndru wahakaya, apvo hadjo kalingwe, ani hadjo karemwa, harengwa haremwe ze hadi. Iza mndru ufanyo zina. Iza narelewe, ridjo djoka lelo, ngapvo ala halele zindji, zakahambwa, be ika wado hamba udjo shindana mndru wa mroni, sha si ngarishindanao, hauka kana uka mndru wa mroni, hauka ngarihanao ndrongo ikao, ndrabo kadjapvira wakati wa Mtrume. يا أيها الذين آمنوا, apvo ndanyi wandru mwaamini Mnyezi Mngu, apvo ndanyi wandru mswaliu, apvo ndanyi wandru mdjoka ufunge Ramadhani, توبوا إلى الله, namdjane tauba, namredjee ha Mnyezi Mngu, توبة, mredjei nasuha, wasabuzi, au hujuru. E madhambi ya dhwahiri, ne madhambi ya tsatsaye. E madhambi ya dhwahiri, namhujuru, huze ze mvinyo, heze dhulma, horenge ze rashwa, heze mali, heze mau, heze mali za zina, hezi unga za zina, ngamzeredjee zo ndo nizambe. Ya uka tauba, ho kubaliwa hayo, ngiyo na ndrongo ndraru. Hama ndeheli, yazamba Al-Imamu Nawawi, harumwa ye shiyo shahahe, shidjulihanao Riyadhu Swalihin. Hamba tauba yo kubaliwa ha ndrongo ndraru. Ndrongo ya handani, ndo ukaya, uazimie kakona uredjeza ze ndrongo zila. Baada pvo udjitswe, baada pvo udumu ufanya amali ndjema. Iyo baina haho na Mnyezi Mngu. E yane, eka udhulumu mwananyaho, Mngu kana huswamihi be ike uhimiwe masihu ya gidza, ngoswali swala ya mndru mdzima, Mnyezi Mngu kana huswamihi, tsi mpaka uredjeze dhulma wadhulumu e mwananyaho. Ndo esa Mnyezi Mngu adjo hukubali. Narelewe ndo fasira tauba. Eze mali zarengwa za zina, Mngu kana uswamihi wandru wazirenga tsi mpaka waziredjeza. Wende zesa mlo wanaume, wa baba ho wanaume, tsi nde mwanamme afanye ze ndrongo sha mbaba hahe na mdzadze, au afanya ndrongo hindri, mbaba hahe na mdzadze hahe, mdjomba hahe wafanya ndrongo hindri, angarengao, bawe yadjadhulu e mwana hatru, subhanallah, urenge subuti, urenge zina, udo zitru harumwa eze mba za hatru, renge ziunga, tsabwe ziunga. Zilo yapvo tsongo uli mwana uwalwa, wanu wamba pvala ngola ushahula sha halali, isho shahula sha zina. Ngarizambao ndro, ba zinu darasa za kaubide mkomori, ridwambilwa zo, ili rike hashiri neze ibada rifanyao. Ya subhanallah, ani rikentsi bahi swala, usoma Kur'ani, na ula za halali. Mali ya zina, ziunga za zina. Aizo usilamu Mnyezi Mngu rono hindri. Asha pvanu sisi, wakomori ngasina sharia shahatru, donc yapvo kamna udjo uzundjia nyi wandru wa ndevu. Aisho sharia nda shipvi, e sharia shirwa riyawo, e sharia sha Mngu. Subhanallah, tsisomo hadithi. Ikao tsikana mna fundi wangu. Fundi wangu Fumbuni, ikao rikao hitwalia, tsimwizisayo, nde hadithi yahe swahaba yapveshelwa ni Abdallah, yapveshelwa ni Abi Huraira, ya uka lelo, hakana ina swahaba, qala wamba, ridjiliwa na mndru, Arabiyu mndru bedui, hadjuha Mtrume sallam. Kana mwana afanya zina, baada yapvo mwana ola, hende hakumlwa uka nguro mwambuda djana. Pvahe mwanamshe ngutsimbulwa gali yarelwa bwe. Pvahe mbaba he mwana ola bala wana ngamia wana mbuzi 100. Hadja baba pvanu, tsishiya izo zahambwa, ne heli zahukumlwa, amandzo unihukumu he kitabullah. Apvo nge ngapvo mna mwana yahukumlwa ukaya, ngandzo yaremwa mbuda 100, ba hafanya zina, apvo ngamina wana mbuzi 100 tsawa no wana ngamia 100, amandzo wake fidiya no wana mbuda wao. Pvahe Mtrume sallallahu alaihi, namwishiye namna sisi, iyo hadithi ilo harumwa al-Bukhari. Subhanallah, iyo hadithi ilo harumwa, pvahe Mtrume sallallahu alaihi wasallam, bahi yamba, ngamumhukumuni he shiyo sha Mngu. Aye shiyo sha Mngu shamba hindri, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Sha tsi mbuzi 100, wala tsi zuhi 300, wala tsi zuhi kadha, subhanallah. Izo zina, Mtrume amba kazibale wenzao, e mwana ahungure mweza mbuda 100, e mwanamshe, Mtrume hapveha Unais, hamba enda shuhudiye, ke mwanamshe hakubali ukaya, hafanya ze ndrongo izo, hafarote. Hafanya ze ndrongo izo, yapvo lazima hu, watsimbwe le gali yarolelebwe, e mwanamshe taban, hende hakubali, harengwe hadi, eka hakubali. Idhan, iyo nde heli usilamu wa hantsi. Sha leo, ridja ridjihantsiza, sharia sha shinu, sisi, nde coutume ya ntsi, coutume ikao ngelaaniwao ne Kur'an, ngelaaniwao ne mwendo wa Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam, ayo mazoea nda yapvi, ngarizinadiyo, uko mwezi wa Ramadhani tsuwa. Ngandzo mwezi unu rikane tauba ya sabuzi, eze mali za dhulma, eze mali wandru ikao leo, wandru warengeze, wananganye ze mali za daula, watsikentsi kamwe ngwafanyao ibada zikubaliwao. Na pvo zitari mwezi ungoza hao, ngazifanyao hazi na Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam hamba ukaya, ye mndru yala nkode, nkode ya dhulma, wareha nkode yamba hindru ya dhulma, waitowa zungoni mwaho, harumwa ntsihu 40, kutsukubalwa ibada. Subhanallah, ntsihu 40, iyo nkode ndzima ya dhulma. Ntsihu 40, ngapvo ngasi wandru hindri. Idhan naredjei harumwa miyo hatru kwezi watukufu, maisilamu, rono mwango wa tauba, mndru yadja ne tauba, raha mndru yadja wasuli hadu amba hayya ala al-falah. Yadja wasuli usiku ikao, la yanfa'u malun wala banun. Kena waka ngamina wana wendji, ngamina mali mi patron, patron hindri, kena ufayo usoni mwa Mwenyezi Mungu. Naredjeze ze mali radhulumu wandru. Nariziredjeze, karidja ziredjeza, naridjo kapvo iyo himbu, maudu ntsu ya kiyama. Nariredjei, omwendo mwiri lo nuwo ridja ne tauba, awana washe mapvazi. Naredjei, enamna kaubidi emikontsi hatru, emalaho, ho midjini, haizo pia, rende, he ndziya Mwenyezi Mungu yadjo ukaradhi, ho mwendo wa Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam. Iyo nde tauba ya kweli. Ya ayyuha alladhina amanu. Ebo ndanyi wandru mwaamini Mwenyezi Mungu. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Namredjei oha Mungu, mredjei wa sabuzi. Iyo nde mana Mwenyezi Mungu hamba ukaya, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu." Wambiye, watwana hangu, bo Mtrume, wambiye watwana hangu, wandru ikao watumbu mpaka, hodjumwa ze nafsi zahao, "La taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia," sha ndo wadja na tauba. Mwenyezi Mungu yaghufuru madhambi wandru wontsi pia, sha liman taba, ndo wandru watubia, wanyenyekeya, waredjei ha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Innahu huwal ghafuru arrahim. Mwenyezi Mungu nde mwindji wa ghufuru wandru, mwinyi urehemu wandru. Idhan naredjei ha Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Naridjuwe mwezi mtukufu rilo nuwo unu mwezi wa Shaabani. Ridjuwe namna ya udjipanga rindjie harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Redjei harumwa aya nayisoma pvanu, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, "Ya ayyuha alladhina amanu, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Asa rabbukum." Ya salam. Mwene ka mndru yadja na tauba ya kweli, Mungu harenge décision ya uka ngudjo swamihi mndru. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum. Hakika, Mwenyezi Mungu ngudjo mghufurilia ne madhambi yahanyu. Ye basi, la, tsi ndo uka ngudjo mghufurilia ne madhambi yahanyu bahi, wa yudkhilkum, ngudjo mtriyani, jannatin, harumwa mbepvo, tajri, zendao harumwa ze mbepvo izo, min tahtiha al-anhar. Miro ya ndjizi, qualité ya miro, miro ya ndjizi. Ngapvo mro wa dziwa, ngapvo mvinyo, harumwa mbepvo sha iyo tsi nda hunu duniani. Tsi nde mvinyo eka huyino, ngoko ani hari, ngoko à la page, na pvala ngotso hima wenyawa, utsweze nguo, hudeya ola, humkaza ndrabo, iyo tsi nde ya mbepvoni. Ya mbepvoni, Mungu hazamba ndo, wa ka'san dihaqa, la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Iye udjo kauna ya mbepvoni yo kona udo shamba iza batani. Mbahi madjagala la, ya mbepvoni, mirongo mema, mvinyo ikao leo, yapvira, yapvitsiziwa, ani, yapvitsiziwa harumwa laboratoire, ani ipvira harumwa laboratoire, ya nyongolwa ndo sha tsi nde, uka utsokaza djamba Saint Claude, haya, urema kemfu pvala bahi wandiswa amba madjagala. La, inu eya duniani inu, inu ngeranganya we swiha ya hatru, hata o makafiri, wazamba, wao ndo wazungu. Wandru wado dunga mbapvi ze namna wanadamu ikao leo ze raisonnement. Kapvatsi dini yadjaonesa ka mvinyo yo halali. Bali wazungu wamba ka pour buvez, c'est dangereux. Amtsaha usoma eka tsi sha shizungu. Ho mndru urenga likoli, ze qualité za mvinyo mndru ane yo dangereux, wao ndo wazungu. Sha wamba ukaya, ngandzo mndru ya buvez pour la modernisation, ani, ndo no mbapvi. Wao ndo wala wazungu makafiri. Pvatsu si maisilamu, ngarirengao, rihuzu, rino. Ah, subhanallah. Iyo nde mana ranadi uka ngaritafadhali ye daula. Hoka leo rikentsi rwamba mvinyo haramu. E mafundi rwamba mvinyo haramu, bali yapvo yo kapvatsi hata mba tartibu. Ani yo tsi nde yaka ubidi ka ngandzo izi lola shite. Ne ze marque, ne mapesa yarengwao ze agrément, zirengwao harumwa wo ze za mvinyo zizilwa, irengwao tsongo tsanganywa harumwa mishahara ni kwa maisilamu. Ayo dini ndayipvi, au usilamu ndawupvi. Na pvanu amba, wapariswa ne le bange, ngwafungwao. Ye mvinyo ibulwa liberté ya subhanallah. Na pvo Mnyezi Mngu ye mvinyo hamba ukaya, فاجتنبوه. Kadjamba na mdo iona, mdo yangaliya, la, hamba na mke hule niyo. Idhan naredjei kwezi. Ridjane tauba ya kweli. Rione heli Mnyezi Mngu yarandaliya harumwa mbepvo, ye mndru adjana tauba, uka جنات تجري من تحتها الأنهار. Baada yapvo Mnyezi Mngu hamba ukaya, يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Idhan, wo muhimu wahe darsa inu, ndo udjipanga na ula ustakbil, na ula upvauso, he mdjeni mtukufu, udjoka uridjiliya, na ndo mdjeni wahe Ramadhani. ضيف كريم, mdjeni mtukufu, ikao hendza, hena mahaba, harumwa yaho wanadamu wontsi piya, sha karina udja humpvauso pvamwedja na madhambi. Iyo nde mana nakao udjailiya nisome aya inu, ripveze rihifadhwi ze nafsi zahatru, ridjuwe uka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, he izo rifanyao, izo ndizo yadjoka wenda rihukumu maudu ntswa kiyama. يا أيها الذين آمنوا. Apvo ndanyi wandru mwaamini Mnyezi Mngu. قوا أنفسكم, na muhifadhwi ze nafsi zahanyu, وأهليكم, neze ahali zahanyu, re mdrumshe ro wana, نارا, no mndro. Henye, na mwishe Mnyezi Mngu Jalla wa Ala, yariumba, yariruzikiyao, yaridjaaliya harumwa ulemengu unu. Sha kadjarira ntsi bahi, hamala, walewe. Basi ritsoka mileo, bahi ridofanya izo randzao la. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Apvanu ngamtsongo udhwani, uka mtsoumbwa mdje mdotsabuha, harumwa dunia inu bahi, la. Riumbwa, ngwa amrishiwao na uharaziwa, ya ngandzo ridjuwe ka izo raharaziwa rike hule nizo. Mongoni mwa izo Mngu nguri, subhanallah, Mngu hariumbu. Baada yapvo haridungu tsena, nguronese ze ndzia za ufanya ridjaundja harumwa mbepvo yahahe. يا أيها الذين آمنوا. Apvo ndanyi wandru mwaamini Mnyezi Mngu. Apvo ndanyi wandru mdjo msirini mwaswali. Swali. Apvo ndanyi wandru ikao lelo mwafungo mwezi wa Ramadhani. Apvo ndanyi wandru msomao Kur'ani mwaamini Mnyezi Mngu Jalla wa Ala. قوا أنفسكم, na muhifadhwi wana nafsi wahanyu. Hau hifadhwi hindri? Hau kahule haina ndrongo Mnyezi Mngu atsoradhi nizo. Hau dunga izo adjo ukaradhi nizo. Hau kahule na ndrongo za shirki. Na ufanye ndrongo ikao lelo za ibada, zitsona hata mba shirki opvo hari. قوا أنفسكم, na muhifadhwi wana nafsi wahanyu. وأهليكم, neze ahali zanyu, mdrumshe, no wana, نارا, no mndro. Idhan yo aya ilo en actualité, ikao ketsurumilwa uka ndo wakati wa mtrume, sha e aya iyo ngendao haina mndru yamba لا إله إلا الله, ulomba pvahanu, e aya iyo ngendjiyao. Na ngeresheleza uka lelo, e Kur'ani inu, kedjadja rede isoma djaka. Sha idje irihonyowe mwendo mwiriliyo. Eze ahali. E mdrumshe no wana, ngaronao namna msadjadja. Pvanu lelo, eka mbaba na mdzadze washindi, wazingaro wana odahoni. Ola zingaro wa, ola, wandru wadjo kandro. Wandru wadjo ka harumwa amani. Wandru wadjo ka harumwa wokofu. Sha msadjadja, ola ngwandzo harantse mwana heba, tadhalika ba harulona ye sharia sha le 18 ans. Ayi mndru awasuli 18 ans, apvaha ngena liberté ka mwanamshe, na mwanamme, wadjo udjo udjikaya, wadjo sharia ikao lelo sha kikafiri, Usilamu hatru utso ushikubali. Ngarizambao ndro, uka lelo Usilamu hatru kotsu kubali. Eze ndrongo izo uka lelo, sha pvanu, vous êtes, pvanu nyi wandru wa ndevu, nyi wandru serré, vous êtes compliqué. Yapvo eka lelo watoto 18 ans wadjulana, ngwa hadisi una hindri ni la. Mtrume swallallahu alayhi wasallam haronese khatwari ya heze ndrongo izo, he namna djo kaudjiri. Iyo nde mana wandru walo hunu watsongwa mba hayya alal falah, mba zindji zapvulwa, hamili wana wendji, ikao kwatsudjulo wa baba. Ani ndrongo, ha hindri, ribwe namna iyo ka lelo, ngodjo djo uka namna motro, hausani koda honi uka ulande fiande, ngodjo amba landa Berlin, honda plage, honda harumwa ze concert, honda harumwa ne mbaba hanu, baada yapvo, shetwani enda mdjani hula, ubipe, baada yapvo abale hamili, harudi mbaba djado amba hayya alal falah. Subhanallah. Naredjei, rike harumwa ze mipaka ya kiislamu. Rione ze aya zinu, e namna Mnyezi Mngu yarisheleza uka, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها. Eze nkuni, ne mafura, yaho mndro uwo, الناس, ndo makafiri, ndo wanadamu wao, والحجارة, ne mawe. وقودها الناس والحجارة، عليها, harumwa mndro uwo, ملائكة غلاظ. Ngapvo malaika wendza nvuu, wendza usi, shidadu na nvuu, bra. Wotsi mbayi za matro, ani, mbayi za wandru bahi, mbayi za makapaka. La, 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 la. Wandru kaule longo na nvuu na usiu. Ona mndru ulo na nvuu, urudi ulo na bra. Eka ufanya salama. Ani katsutse haili pvatsi djo pareha na tru, humrongoza ndro. Namwone ematreso, ani wa udziro ho wandru wao. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم. Wo kwasi Mnyezi Mngu izo amrishiwa wazitekeleze, wo uzifanya, ويفعلون ما يؤمرون, wo ufanya izo amrishiwa. Bimaana wo kwakiri mkarakara. Ba ike rundjilana wandru, tsidji wandru kadha, wa mdji fulani, au mabaha bako, au wandru fulani, rende riho himilia kangalandza intervention, ba ngasina mwana hatru yavurizwa iho, ridjo andza ridje rimtowe, hapana kidogo. Abadan, kapvatsi hula na hula, hauka wandru ikao leo, wanikwa message, waitekeleze, idhan Mnyezi Mngu wanike zitreso izo, غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Apvo nge, naridjilazimishe, ridjoka leo, emwendo yahatru, neze twabiya zahatru, ne midiso yahatru, ngandzao rike harumwa لا إله إلا الله, hama nde heli ramba harumwa ze swala, ramba ukaya, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Rike harumwa mipaka Mnyezi Mngu. E swala hangu, neze ibada zahangu, no uhayati wahangu, no hufa wahangu, izo za Mngu. Idhan apvo eka kweli ngarizambao izo swalani, yapvo narizirumie ho pvondze. Uko uhayati, rike oha Mnyezi Mngu Jalla wa Ala. Sha ritsikana uhayati linnas, huatibahi wa msadjadja, wati wa maaswi. Basi, kiswa pvashi, la. Naredjei harumwa miyo hatru, riredjei ne tauba, rihifadhwi ze nafsi zahatru, rihifadhwi ze nafsi zaho wana hatru, rihifadhwi zaho wandru washe, nara no mndro wa jahannam, ikao eze nkuni. Ne lasansi yahe mahala yao, yaho mndro uwo, الناس, ndo wanadamu, والحجارة, ne mawe. Idhan apvo iyo mahala ikao ya adhabu ya iho, iyo tsi adhabu ikao leo, adhabu ntutu, au mba adhabu ikao leo, la, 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 la. Naridjuwe uka Mnyezi Mngu amba ukaya, mongoni mwa emadji yaho mndro wa jahannam, wandru wadjo ka udo hunwa, ndo uvundo. Ngamdjo ndo uvundo, mndru udjo andza mba madji pvala yanwe, uvundo, ulo harumwa mndro wa jahannam. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما. Badi madji ya roho tsiwa ya wasuli 100 degrés. Nda udjo ka urenga unwe, e marumbu yadwe sobontsi. وغساقا, no uvundo. Uvundo, ikao nga harumwa mndro wa jahannam. Idhan naredjei harumwa miyo hatru, wandru wadjo ka uvuriza wandru hindri, ndo wandru watumba mpaka, waroreze emipaka ya Mngu. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين. Ho wandru watumba mpaka, matughat. Wandru watajawazi al-had, حدود الله. من يتعدى حدود الله. Mndru warore mipaka ya Mngu, emndru wadhulumu e nafsi yahahe. Idhan naredjei harumwa ze nafsi zahatru kwezi watukufu. Maisilamu wa Komori. Ridjo ka harumwa mwezi wa Shabani unu. Sisi, harumwa mwezi unu pvwaheya, wandru wamba ka, wandru nisfu Shabani. Pvane fasiri ya nisfu Shabani, izo ntsihu 15. Ngarizambao ndro, nisfu Shabani. La moitié. Fasiri ya nisfu, iyo nde nusu ya mba hindru. Ritsidjihentsi hata usiku ndzima ula, ramba ngarifungao bahi, la, narandise rangu apvaha. Rifunge la moitié de Shaban. E nusu yaho mwezi wa Shaban, iyo nde fasiri ya nisfu Shaban. Ndeze ntsihu 15. Ya salam. Sha utsidjihentsi, we mndru wanikwa ntsihu 15. Wanikwa metera 15. Zamba pvahanu. Baada pvo tsenda udjisasanyo hata mamtsandza ze 30, nusu metra bahi. Ya subhanallah, mndru anikwa metera 15. Zilo ho kapitali. Mbapvi hanu pvapvenuha ukawahe mna nyumba, pvao tsenda urenge metera ndzima. Udjisasanya hata, ukangwandzo wahe mna fuku. Subhanallah. Amru, sisi ridjo zifanya. Ngaritsongo unikwa ntsihu 15. Rizifanya ibada, rika harumwa wamba Mungu, na ufunga, na udo taraja rihundrane ne Ramadhani, riwaswili na Ramadhani. Pvatsu ritsodjisasanya hata. Mwezi ntsihu 15 ritsorenga usiku ndzima la. Na dole wabo wa Komori, watukufu, kanyi muhelewa, izo ngamzidjuwao sha pvanu, ngarimweshelezaoni, leo ka leo, efasiri ya nisfu Shaban, ntsihu 15. Owazungu wamba hindri, 15 jours, apvenge, izi, omwezi unu, mwezi wa ibada, ili haulinde omwezi wa Ramadhani, ili ridjitsuwe, ili ridjane tauba, ili rike wandru wa upvauso mwezi wa Ramadhani ha imani ya sabuzi, ili ritowe ze mbwade, katsi mweshezani ka mongoni mwe khatwari, omwezi unu ngandzao rihose ze madhambi ya pvenuha, ne madhambi ya tsatsaye. Ngarudjuwa madhambi ya pvenuha, hama ndi zila ravumbwa pvanu, ze mvinyo, eze kazino, eze miluka, eze dhulma, hurenge ze mali, ha unyanganya, heze arashwa. Baada pvo ngapvo madhambi ya tsataya, hikidi, hasadi, roho mbi, ntswandza nione mwanama. Ntswandza nimwone mba hazini, ntswandza nimwone yakane neema. Ya subhanallah, ya mnikando. Yo mongoni mwe khatwari rilo nayo, au usilamu nda upvi, na Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kadjatimu mdru isilamu harumwanyu. Kadjatimu mdru isilamu harumwanyu, tsi mpaka handze mwananya, hama nde heli yadjandzizawe nafsi yaho. Ngapvo ngasina usilamu nda upvi, pvo utswandza wone mwananyaho namba neema, utabiha we roho ka Mngu itowe, be ika ntsodjo ihundra. Ayo hasadi nda ipvi. Subhanallah, au mdru udjo kaufunga mwezi wa Ramadhani. Mdru ikao katsandza wone mwananya namba neema. Mhusude neema Mwenyezi Mungu amnika. Tsikandza nesheleze iza. Uka wandru na tafadhwali. Wandru warohe baha usilamu hatru, ureme ndrongoo za atashaum. Efasira atashaum, unuhusi. Eka lelo pvwadja mfaume, pvwadja mbaba ya ndro, we sibabu nde mfaume woyi. Ele dzali ka, we sibabu mfaume fulani. Pvwadja kadha, e denge, we sibabu mfaume. Wandru wadjo ko usilamu haramisha. Eka kweli si maisilamu, haramu, atashaum. Rihana mbano weka uparo atafaul. Tsi nde ila faul, ila yahusiana ne udobo mswahafu, ne madzina he mitrume, she fasira tafaul ndrongoo kheri. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hadoka, كان يحب التفاؤل ويكره التشاؤم. Mtrume hadoandza tafaul ndrongoo ndjema, ngombo dua pvala, pvwadja mdru parwa fatahu, hau mdru parwa fala, zeno kheri. Sha eka pvwadja mdru parwa igozi, mfano. Yapvo mdru atsitso tabe kawe dua kena ukubaliwa. Au mdru aisha mdru amba utsende, ani wana ndrongoo tsawale kasisi, rihana weka mdru ashumbusha mdru opvo tasi, kadjala mba hiro siku ila koba, nde mdru na msumbushi opvo tasi, uwo nuhusi la. Risikane ze fikira za kijahiliya, ba izo fikira za kijahiliya, ridjuwe ko unuhusi ngo harumwasi. Nde zila zadja harumwa surati Yasin. Wala amba ukaya, لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا، قالوا طائركم معكم. Wakati wala amba uka, إنا تطيرنا بكم. Nyinyi mfanya unuhusi, harumwasi rangu siku mwandiso ye dawa inu, ho mdjini hunu, rangu siku wandru watawaliya, rangu siku mwandiso fanye ze darsa, ho mdjini hunu, emvua iziya, wandru ngwatsongo hufa, mbwade, subhanallah, إنا تطيرنا، لئن لم تنتهوا, eka kamdjadaza izo mwambao, eze dawa, neze darsa mfanyao, لنرجمنكم, ngaridjo humfuliyani mawe, rimtowe, لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Basi wadjibu lwamba, قالوا, wadjibu lwamba lokendi, طائركم معكم, wo unuhusi ngo harumwanyi. Idhan naribadili, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mngu eka kadji ubadili wandru, yawatria harumwa neema, tsi mpaka wandru wao wabadili ze neema, ikao, wabadili eze mbi walio harumwa izo, baada pvo Mwenyezi Mungu abadili wandru. Ngarombo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, harumwa mwezi wa Shaabani unu, riupvitse ya kheri, riupvitse harumwa ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu ngudjo ka harumwa, ngudjo ka radhi nasi, eka ngasi ze ndrongoo izo ngasi harumwa izo, Mungu yaripvwene shari, ne mabaya, neze mbwade mbi, neze ghafla za mauti, Mungu yaridjaaliye rike maisilamu wasabuzi, Mungu yariwaswilishe o mwezi wa Ramadhani, pvamwedja na ibada, na tauba, Mungu yariswamihe madhambi ikao rakao uyafanya, na uwo uka leo, wandru watahadhari, wandru wakole he madjini, wadjoka iyo khatwari, iyo khatwari, idjoka uwakalantiza, harumwa o mwezi wa Ramadhani, na uwomba dua Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, yaninke nvuu, na msindji ni wanama, mafundi, ikao, uwalo harumwa ze ndrongoo zinu, yaritre nvuu resheleze ze ndrongoo zinu, Mungu urisaidiye, uritre na nvuu, urinike na ilmu, na ujuzi, ha upvenuwe ze ndrongoo zinu eka Mungu apvendze. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. هم جزر القمر.